Серпас, небӧгъяс дорӧ иллюстрацияяс да ас киӧн вӧчӧм гобелен. Коми Республикаса Национальнӧй галереяын воссис ненеч кытшса серпасалысьяслӧн выставка. «Земля за горизонтом. Енэж сайын му» — тайӧ ненеч да комилӧн ӧтувъя уджтас. «Арктика» культура дворечкӧд миян республика уджалӧ 2014-ӧд восянь нин. С тех пор каждые два года мы из фондов Национальной галереи готовили выставку для выставочного зала. Та кадсянь быд кык во ми дасьтім налы выставка. Ставнас котыртлім вит проект нин. Талун медводдзаысь восьтам выставка ненеч кытшысь. Уджъяс петкӧдласны миян сӧседъяслысь аслыспӧлӧслун. Надежда Выучейскаялӧн уджъяс — йӧзӧдӧм мойд, миф да легенда небӧгъяс дорӧ серпасъяс. А мӧд автор, Евгения Одегова, петкӧдчӧ войвыв вӧр-ва серпасъясӧн. Выставка паськӧдчӧма кык жырйын. Медводдзаыс эм ас киӧн вӧчӧм гобелен, мый дасьтіс Санкт-Петербургысь Елена Ткаченко. Ыждаыс 20 квадрата метра. Вӧчӧмторсӧ ӧшӧдӧмаӧсь рӧмпӧштанъяс вылӧ. Тайӧ нюрлӧн сідз шусяна имитация. Ни мастер, ни мы не представляли, каков будет результат. Некод эз чайт, мый ставыс тадзи артмас. Тайӧ зэв аслыспӧлӧс вӧчӧмтор. Тайӧ быттьӧ тундраын му вевттьӧс, мый Елена Ивановна вӧр-вакӧд ӧттшӧтш дасьтӧма. Сійӧ некымынысь воліс миян регионӧ, мед видзӧдлыны, кыдз вежласьӧ тундра, мед ставныслы сэсся петкӧдлыны. Выставка видзӧдысьяс нӧшта вермасны ворсны ненеч бубенӧн да пасьтавлыны национальнӧй кӧлуй. Экспозиция восьса март 15-ӧд лунӧдз.